Faiditini haino hai kaisa love story जों खोनावै नायलायनाय o story खोनावै kwbangkuk no srengmung mannai hinui ang kha khlaio जों ke bono hamjago bwkha bai hamjago bono tei pogui manya hinmani bwsuk jora tei chaya khlai tong tini o story ni bisingtwi no जों abono saui manlainai himdike जों puilani sim pai thak jora no खोनावै नायलायनाय o kothoma o chelani mung Orun bo belai no borok kaham Phiya borok ni nukhung gwnang ya choli drop no bo Agartala o bara tonggai LLB poriwi tongo salsa Agartala o no bara tonggai college porinai khoroksa bwrui bini WhatsApp o text khlaika hello hinui puila Orun o bwrui no siniya wngwi sengka sabo wngkha hinui ulo o bwrui bini sini mung rikha hake Orun bono sengphika tamni bagui nung ano contact khlai o bwrui bini dol ni bisingtwi Orun ni number nawi bono text khlaio afro bwrui Orun no hai hinui sao ano khairokjadi ano kubui Hamjakma rwdi ang nungbai no thwiyasak tongsinai tei nungbai no kaijaknai achomsa amo haikok no khnawi Orun wana jago bo sungo nung abo tamo saui tongkha achomsa tamo wngkhaba bwrui bono sao ani life o tei happy tonglakha khoroksa chwlabai 6 years romui hamjaklaikha Phiya bo ano kisapano care khlaiya bo bai permanent bo wngkha haipono se ano tukariwi alka bwrui bai berai tongo Tabukle ang je ano hamjago bo bai no kwtal khe ang yapri sesinai nung ano hamjakma redi ang nungbai no kaham ke tongsinai ang tei kosto rok mana muchungliya bini okong no khnawi Orun saka ano wansukna jora redi Phiya o bwrui bono sao ihi ani bwkha no happy snam sidi Tabuk ang belai no kosto o tongo thui manya chawi manya nungphano ano hamjakhan kele ang bono pogui manphinai Phiya Orun asuk no wansukui manliya bwrui bono abo haimang saui request belai no khlaikya aporke Orun o bwrui no accept khlainakha haikhe no o bwrui bai Orun relationship tongkha bobo bwkha rok manui thangka salchake bwrui bono sao permanent khlaina di nin ama Bayabsong bai ano kokrok saridi dakte no जों kaijaklainai hinui hake Orun saljake bini ama Bayabsong bai bo bini hamjakma bwrui no kok sarika haike no borok ni relationship eba hamjakma kaham wngwi 7 months wngkha salcha bwrui bono call khlai sao ang lumui tongkha ano nini barao na phaidi ang saisung belai no kosto wngwi tongkha ayang bwrui ni buma phasongbo bono sahor laikha kisa naikol gradi hinui hake Orun bini bwrui no bini bara no gona harka bo bono doctor rok phunukka afro bwrui bono hai hinui sao ani le kaisa bemar tongo ang mens eba sada srap wngmani thagia nung ano ulo kaijak thangwi bo bithi rok salpruno pai charina nangnai tei bwsa wngmani bo asuk chance kwrwi nung ano asuk no hamjakma tongkhe gosuida manno Orun bo belai bwkha mani hamjakhaba bo hai hinui kifil mung rwkha kahamni jorao bo hamyani jorao bo bebak jorao no logirwi thangnai hinui afro Orun bini hamjakma bwrui bai physical rok bo khlaiya Phiyaba bo bini hamjakma bwrui no belai no naikol kha care khlaikya bono chamung songwi chariwo rirok kaham khe chumrwi naikol lo muthuo bokhorok sake bokhorok buo bwsak rok sajake bwsak mo siliwi rwo asake maya khlai naikol kha abo chubamung no jefru phano pogwi thangmanni kokya aboni ulo bwrui trek lungmani hamka salja Orun bini bwrui ni mobile check khlaipuru nukha o bwrui bini ex boyfriend bai text rok khlaijak aro bo nukphika bini bwrui o bini ex no hai hinui sao kwpalo tongkhe salja जों malailayano nungbai ang kaijakna muchungu hinui abono nugui bo risi nangjakha ulo bo bini bwrui no saka naidi ang nono nini ex bai text khlaimani bebak no nukha nung ang baide tongnai na nini ex bai afro bwrui bono saka ang nungbai no tongnai ta abo bono haino si sao nung nai tongdi ang nungbai no kaijagui phunuknai bono hake Orun sapika ang bai tongnai khe nini ex bai tei text bo ta khlaidi kok bo ta sadi nini simiya ex ani bo ex tong Phiyaba ang le wansuka ex rok no pogwi kwtal yapri senai ang no mankha tei mungsa nangliya nungbai no thwiyasak thangsinai hinui nungle nini ex no pokman ya tutise ano hamjago ang belai no tam hai wnggo bwrui bono nakar sanka tei Orun bono hamjakma bagwi nakari rikha Phiyaba salcha bwrui bono hai hinui saka ang saimono nung belai no borok kaham aboni bagwi ang nini thani
ang happy manai hini saimano tini ni thani ang happy bo mankha Phiyaba ang nono puilani simi no hamjakya abo ani ex no phunukna bagaisi tabukle ani jora phaikya ani ex bo ani bwkha no bujikha tabuk ang bobai no tesa kipili thangsinai hinai bini okok no khnawi orun belai no kha khamjaka ti bwkha baikha bo bwri no sungka asuk salromui ang nono asuk maya roi hamjaka haipano de nung ang bai chaliman bwri bono sau nung laibo ani slai phano kaham manano ang bo asuk 6 years hamjakmani ani ex no bahaike poknai ba angle nono hase hamjage hunke nung bai kaijagui bo ani happy kerita aphurke orun te mungsa sanamu chungjakliya bo paithak hai hini bwri no saka aw asuk hamjak laikheba Phiya sak no hamjak laidi kaham keno tongui thanglai di Phiya kaisa kok ulofano nung ang bai tesa milinani rok tawan sukphidi ang slaijagui thangnai ani o bwkhani hamjakmano nung bujiliya te bujinani butanai di jeng tinini simitai kok salailiya do nung jesa bai tongui bo jethani tongui bo kaham no tongdi aphurni simi orun o bwrini number rok no bebak no delete khlai ribaikha Phiya bwri bini ex ni nogo thangui paikha abni ulo bwri bini agini chelabai tongphano khushi manliya tamni hunke bini chela kefek mani rok belai no nungko chawo ti bobai physical khlaina problem ni walayo haikeno walaimang walailaimang borok kunini bising tong kchang lam kchang korikha saljake chela bono belai no bwkha tei nogo riwi rohorka aphurke bwrei orun no muito manjak phika orun bono agi bwsuk maya khlai toni bini ex phano abo haike bono maya khlaya kho aphur bo belai no dukho nangjakha hake haino hai orun no contact khlaiye bini dukhoni kok no saka ti bono nakar sanei saka ano mo waisa no naidi ano tesa accept khlai phiti ang tabukle nung bai no thuyasa kaham ke thangsinai aphurke orun bono saka nung tangui ano tesa contact khlai agi no nono sakabla jeng tai kok salailiya mibo mili lailiya hnei haipano jora kebono naisinya tabuk ani laibo kwtal bwri mankha ang bo baise thuyasak tongsinai swmai rwkha nono te ani langmo jagarinani thai korikha aphurke o bwri sak tekto nangui tongnani nangkha The Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang norokni takhuk Andrew Debbarma kwbangkuk borokno salayo puila hamjakma borokno pogui manya eba ke bwkha mani hamjakma borokno pogui manya hinui Phiya nung jephuruni hamjakma borok bai atui sajago nungni bwkhao tamo ma tongno jephuruni hamjakma borokno no sao angno no hamjakmani saipano ani ex no hamjago tabuk bo ang bono hamjagui no tongko hinui aphro nung risi nanglakde kisasak dukhu nanglakde aboni bagui no ang bo sanamu chungo laija kokrokno atui khe nini present ni hamjakma borokno samani chaya ti o ex hinmani rokno poknani bo nango je borok nini bwkhano bujiya eba swbaye bobaisi nung break up wngui thangka hunke tangui bono tesa hamjak phinai ba tangui bono pokmanya wngnai ba laija kokno pokui bwskang himnai borok bosi success bo wngnai tike bono hamjakna swkang mwakhang goro naithok baya bo borok kaham de hamya abono se naina nango te ex rokno hamjakmani slai jenini future ni bihik eba bwsai bono se hamjakma kuplung rudi tamni hunke bolle nung bai thuyasak se thangnai nini ex rokle nono thuyasak logi darui mankhaba borok logi sirui manya aboni bagui no khaklai norok bujiwi mankhana hinai tumung no norok tinini okothoma no chajagui tongo hunke kwbangkuk khlai no share khlai di tai comment khlai sadi bahai wngkha te je ani channel kwtal phai tongo hunke subscribe khlai na di norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।